When you get hold of the Nintendo Entertainment System. When you master Rob the Video Robot. And meet the challenge of Gyromite. When you shoot the light-sensing Zapper. When you play the system with so many arcade hits. You're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Down to the dance floor. Mom, ever heard of Melody? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Ie, diolch Rhys am ail tan ysgrifio. Am 6 mis nawr, wow. Mae amser jyst wedi hedfan am dywe. Flippin' heck. Mae just yn nuts. Wel, fi newydd bod yn y deintydd a o'n nhw fi yn check-in mawr pan mae'n dod i'r deintydd. Hei Emrys, siwmai? Ei, nes i'n llwyddo i wneud pennod 1 a 2 bore yma, sydd yn miracle, fi methu credu fe. Anyway, so, es i'r deintydd right nawr, just fel hanner awr yn ôl, a oedd ffilin fi wedi cwmpa mas, a fi y biggest chicken erioed pan mae'n dod i'r deintydd. So, oedd wedi dweud, right, i cael, achos mae'r bit o ffilin sydd dal yna, ddim wedi fel stuck, bydd rhaid torri y dant i mynd ato fe, a wedyn unwaith wnaeth i ddweud hwnna, o'n i fel, oh my god. So, nes i gynnig, oedd e'n gallu just fel patcho fe i cadw'r ffilin sydd yna fyna, a wnaeth i dweud, ie, mae'n gallu neud hwnna, so o'n i'n falch. Fi ddim yn gwybod faint mor hir bydd hyn yn gweithio am, ond fi jyst yn falch bod dim byd yn mynd i cael ei torri, a ie, nerves, a fi credu dyna'r 2 peth fi danedd a llygau, fi gyda fel ofn mawr. Cyfrif fi lawr, fel hyd a lledrith, eich dis cyntaf yn 6 bob tro, eich ail 5 nesaf yn y 4 yn y 3, edrych tîm rach, dwi'n siŵr gall ti ddelio gyda fe. Mae'r oliad dis cyntaf gwastad yn 6, yr ail yn 5, ac yn y blaen, dechrau gyda llaf yn hergwd. OK,
Awesome. Rwch floedd i'r rach fy holl... Ie, fi methu yfed na fwyta unrhyw beth am hanner mawr. So, na i wneud un rediad, wedyn cael bwyd, a falle dod nôl ar ôl bwyd. So, ie. Rwch floedd i'r rach fy hoff roliwr bach. Oedd ti'n gwybod bod eich chyfrif hi fyny at 10,000 o ddilynwyr? Wel, roedd tan fy mod i wedi ei ddyleu. Oh. Right. Fi'n meddwl, so 6, 5, 4. Gwneud newid o 5. Ww, okay. Gall hwn bod yn eitha cool. 6, 5. So, os dwi'n cosbedigaeth okay. Gallai wneud hwnna. Cael hwnna nôl. A llafn hergwd ar gyfer tro nesa. So fi wedi seto fe lan ar gyfer y rown nesa. Right, gaf i edrych os mae popeth. Yeah, fine. Yeah. So, beth amdani? 2. So, 3 fyna, a wedyn 3 arall. A 1 fyna, y llall fyna. Gall hwn bod yn okay. Fi jyst angen gweithio mas y tric. Mae yna wastad fel ffordd o wneud hwn. Tafle grynhidol yn 4. Ie, siwmai Emrys, bore da. O na, prynhawn da nawr. God, ni ar ôl 12. Right. A fi am hwnna. Credu mae'n gwell i fi cael llafn hergwds fan hyn. Ie, na i adeiladu rhain. Na, wneud y 5. Mae'r 5 yna yn y banc. So mae rhaid fi cymryd y mas tro yma. So 5. So na i ddweud 4, 5. Le bydd cosbedigaeth dy fi. Oh. No, yeah. 5. A dwi'n gallu rhoi hwnna fanna. Hwnna fanna. A ni mewn. DHL Express. O ailio delivery today. 9 i 1. Okay. Ailio bullet. Oh my god. Ydy hwnna fel yr un oedd fel 2,000 neu 1,000 o bunnau? Mae hwnna'n huge. Oh, hwnna'n really fancy un. Credu. Cool. Wow. Amser cyffroes. Right, Ton Sonic. Ni sioc trydanol.
Fi fi am Tonsonic tro yma, anyway. O, deta ti'n cyffroes, Rhys. Fi... Right, fi gallu mynd dros y slots, so dyw e ddim diwedd y byd. Yn jyst angen meddwl yn gall, dyna'r pwynt. So... Nawr mae'r opsiynau dyn ni. Dwi'n credu... Taflegryn hudol. Newid o 5. Hwna llafn hergwd. Seti fe fyny. Right. Beth am then? Yn gwybod beth yw hwn. Tafle... So mae'n odrif. Odrif... Newid o 5. Tarian hudol hwnna. Bach o amddiffyn. Wedi slipo bant o'r gader sawl tro bore yma. Okay. Oh, right, okay. Fel literally yn redeg I checio os mae fyna. Oh, ma' hwnna'n nice. Rhywbeth cyffroes. Ma' hwnna'n awesome. Okay. Beth am then? 5. Neu roi hwnna fyna. A 5. Na, fi'n cyffroes a moist. Waw, mae hwnna'n cyfuniad. Chi ddim yn clywed yn aml iawn. Felly, ie. Fi ddim yn credu ti wedi dweud hwnna eto ar unrhyw stream hyd yma. So, rhaid bod e'n moment pwysig iawn. Brilliant. Cyffroes. Yeah. Mae Nadolig ar y ffordd, so, you know. Pethau yn dechrau gwella. Right, fi ddim eisiau cael unrhyw slot yn gwag, felly na I roi hwnna fyna am nawr. So, mae dyfu'r maximum nawr. So... Dylen ni gallu ffeindio ffordd o'r taflegryn yma mewn I chwarae gymaint a sy'n bosib. So... Un... sy'n neud hwnna. Roi nhw mewn. A dwi'n gallu roi to. Oops, ddim fyna. 6. Oh, actually, cosbedigaeth. Solid. Byddai fel na, right, pam... ma delay di bod ynglyn â'r Sinden light guns. Dyna beth fi'n wir yn edrych ymlaen at, ond sydd yma eto. Bach yn gutting, ond, you know, dim ots. Mae yna backlog, achos mae'r boi yma wedi cael fel back-in trwy Indiegogo, mae fel crowdfunding kind of thing. So, yeah, mae yna backlog. Byddwn ni'n fwy gutted os o'n i'n disgwyl am Nadolig. O'n i'n disgwyl fe mis Ionawr, ond yeah. Tymynu. Right, peri sioc llosg ar ewi. Hollti'r dis mewn 2. Fi eitha hoffi hwnna.
Falle neu roi o fyna. Ie, ma syniad o chwarae two-player light gun games ar teledu mawr yn y tŷ eich hunain yn edrych ymlaen at hwnna. Right, taflegryn. Rhaid cael y taflegryn. A 5. Cael rein i fyny. Neu ydw i mynd am yr 8 yna? Fi am yr 8 yna. So mae eSports Reese ti'n edrych ymlaen at y ailio Bullet R1 version 2 Coffee Roaster. Beth amdano ti Emrys? Ti gyda unrhyw beth dros y dolyg ti'n wir yn edrych ymlaen at? 6, 5, 4. Right. Sue. Yna i. Rwy hwnna fyna. 6. Dau fyna. A 1, 2. Cosbedigaeth then. Newid o 4. Ti'n taflu hwn? Achos mae fe ar dan, mae'n ei newid o dan. Sioi dda, rwy ti ad y gyfeillion yn gwneud cynnydd serol gyda'r dyfurwch ymladd yma. Tri. Fe eisiau nhw. Môr leidr. Yeah. Hyn yma môr leidr gynta. 4, 5, 6. So, taflegryn hudol, 6, 5, 6. Right. 1. Dwi eisiau hwnna. Falle 7. Defnyddio 3. 4. 5. Roedd 5 yna'n barod. Gyfer tro nesaf. Oh, actually, bydden ni... Oedd yna'n gwastraff. 8 fyna. Lwcus, mae dy fi cyfle i ennill bach o iechyd nhw. Gwella. Dwi... Trychineb. Tarian. Mae'n handi cael stuff sy'n ail ddefnyddiadwy. Mae'r tarian yn handi hefyd ddo. Falle byddai'n dyfaru wneud hwnna. Mae'r dagr hudol yn special ddo. Okay. Cosbedigaeth. Mae hwnna'n werth lot mwy achos chi'n cael fwy o ddefnydd allan o fe. Neu, dwi'n rhoi 1, so mae fyna o'r dechrau. Ie, na i wneud hwnna. Right, 3 tasmon i'r Yeti. Okay, mae tasmon. Right.
So na I mynd am y llenwi'r llafn hergwyd I fyny, neu tafle gryn actually. Tri dau un. Dwnsonic. Right, faint 3, 6, 4. Ydy hwnna'n ni 4 wedi uwchraddio? 4, 3, 12. So dwi ddim quite ddigon. So beth am newid hwnna? Chwech. So am hwnna. A nawr dyna ni 4, ond mae hwn yn mynd I wneud 8. So mae tro nesaf fi'n gwybod fi'n fine. 2. Felly faint sydd gan ti ar ôl ti'n gorffen Dwnsiwn y dis? Neud I weld nawr, neud I weld. Dwi ddim yn lot. Beth ydw I ar nawr? Pennod 3. Fi ddim yn cofio off top pen. Fi'n credu tua 7 neu 8. Dyblygu dis. Mae'n mynd o'n risky. Fi'n credu 8. Wel, fi ddim gwybod, mae fel final stage hefyd os e, so I weld nawr. Right. Neu roi copy dyblyg. Llafn hergwyd fyna. Dyblygu dis. Rhoi hwnna fyna. 8. Tri, 4. Rhoi 2 fyna. Ni rhoi fyna a 4 fyna. Hwnnw'n oce, hwnnw'n fine, hwnnw'n fine. Na I dyblygu dis. 4.
4. Actually, os ni'n neud hwnna, dyblygu dis. Taflu dis. Yeah! Brilliant. Os yw'r gari'n rolio mae'r dis a glo. Na. Beth sy'n fan hyn? Os na rhywbeth gwerth cael? Gosod holl fis i ddyblau. Gall hwnna bod yn handi. Ond beth byddwn ni'n swapio fe gyda? Dagger hudol. Gwella, falle? Dyblygu. Mae angen double though i wneud e. Right, daggers newid o 3. Gwanhau'r gyda newid o 8. 2 defnydd tro yma. Beth am then? Beth oedd yr opsiwn eto? Gosod holl fis i ddyblau. Na i gadle. Ddim gallu dewis. Ond byddu 4, 3, super alchemydd. Di na, 8 dwi'n am cymgyfrif. Ond fi ddim yn quite yn siŵr. Cael hwnna mewn yn gynta. 5. Copi dyblyg. Dyblygu dis. 6. 8. Oh, damn. Trwy mewn i arth. Tri. Dau. Dyblygu dis. 4. Dagger hudol. Ddim quite eto. Lle na I roi Dwnsiwn. Faint o dis? Mae dal taflu dis. Y gwanhau yna wedi wneud gwahaniaeth mawr. 4. So, os dwi'n dyblygu'r 4 a defnyddio'r 2 roi'r 4 nôl fan hyn, defnyddio'r 6